Maitei peẽme g̃uarã, mba'éichapa peime? Ko árape ñame'ẽta guarani ñe'ẽ. Ñande mbo'epy he'i ñe'ẽ ombojajúva ambue ñe'ẽme. Vamos a estar hablando acerca de los conectores. Para aprender, aikuaa hag̃ua, dice. Ñe'ẽ ombojoajúva ambue ñe'ẽme, que son los conectores, ojepuru opyta porã hag̃ua oje'éva. Los conectores son aquellas palabras que usamos para que quede mejor nuestra conversación o nuestro escrito. Ejemplos, Upéicha, así de esta manera. Kalo opu'ã voi, upéicha avei itúa. Carlos se levanta temprano, así también su papá. Kóicha, de esta manera, es otro conector. Tembi'u eipotárõ osẽ porã ejapova'erã kóicha. Si quieres que tu comida salga bien, tenés que hacer de esta manera. Luego dice upévare, aún así. Pe mitãko isy oinupã ha upévare iñakãhatã, dice. Aún así, que ese es más o menos decir de que a pesar de que le está pegando o porque le está pegando, justamente es así. Upévagui, por eso, por ello. Iporã ñanemoarandu upévagui jahava'erã mbo'ehaópe, que está bien que nos instruyamos y aprendamos, para eso debemos ir a la escuela. Mba'éichapa, cómo. Veamos cómo queda el ejemplo. Ja japysaka porãva'erã ñande sýre, mba'éichapa jaikova'erã. Debemos prestar mucha atención a nuestra mamá para saber cómo andar. Upéicharõ, entonces, terehojeýnte upéicharõ nde rógape. Entonces, andate otra vez a tu casa. Upémarõ, entonces también significa, es, este ejemplo dice, Kaméme ohenói isy, upéramarõ ojevyjey ohóvo. Que a Carmen le llamó su madre, por eso tuvo que volver. Oĩ avei hetave ñe'ẽ, upéva, jahechápa, ýrõ, ág̃akatu ha ambue. Tembiaporã, desde aquí vamos a trabajar en nuestro cuaderno, ¿sí? He'i ápe amba'apo che añomi. Número uno, ahaivy ñe'ẽ oporombojoajúva ã ñe'ẽjoajúpe. Subrayo los conectores. Voy a leer cada oración y voy a subrayar los conectores. Dice la oración A. Kame ha Kalo opu'ã asaje, upémaramo oñani mbo'ehao peve. Vaka oitypaite karai Kalo kora upévare oñapytĩ ivaka. Konche ojesareko mbo'ehára he'ívare mba'éichapa ojapova'erã hembiapo. Kalo omoñe'ẽ aranduka, upévare iñarandu. Dos. Amoĩ ñe'ẽ oporombojoajúva opytaporã hag̃uáicha, completo con las palabras conectoras de forma correcta. Tengo oraciones y les faltan los conectores. Che apurahéi avei. Voy a fijarme arriba cuáles son los conectores. Kame ojapo hembiapo. Carmen hace su trabajo. Che ru oho tasyópe, ndokueravéi. Mi padre fue al hospital, no se cura más. Me falta mi conector. Joayhúpe jaikova'erã. Javy'ave. Con mucho amor debemos andar, eso nos trae más alegría. Número 3. Ajapo mbohapy ñe'ẽjoaju aipurúvo ñe'ẽ oporombojoajúva opyta porã hag̃uáicha. Escribo tres oraciones utilizando los conectores. Vuelvo a repasar cuáles son los conectores que tengo que aprender. Son upéicha, kóicha, upévare, upévagui, mba'éichapa, upéicharõ, upémaramo, upémaramo también. Y luego tenemos otros conectores que se usan que son upéva, jahechapa, ýrõ, ág̃akatu ha ambue.